jumpa lagi bersama Koko. Hari ini Koko mau bermain mobil-mobilan. Ayo teman-teman, kita cari di mana ya mobil-mobilan Koko. Ayo. Wah, lihat Koko, di situ ada apa ya? Wah, Didau. Wah, ada kereta dan pesawat. Wah, ini kereta apa ya? Wah, ini kereta uap. Wadidaw, ini ada pesawat kuning. Wah, keren sekali Koko. Shoo. Koko, lihat, di sana ada apa? Wah, itu ada truk. Wah, ayo Koko coba ambil. Truk apa ya? Kita lihat. Waduh, berat sekali. Wah, kuat sekali Koko mengangkatnya. Ya, terus bawa sini. Ya, ayo kita lihat. Ini mobil truk tangki ya teman-teman. Wah, ini truk tangki pengangkut bahan bakar. Wah, keren sekali. Ayo Koko, coba kita jalankan. Shoo. Lihat teman-teman, ini mobil truk pengangkut bahan bakar minyak. Wah, keren sekali. Di sini berwarna merah dan lihat teman-teman, di sini ada lubang. Coba kita buka. Wah, ini untuk mengisi minyaknya teman-teman. Wah, ayo kita tutup lagi Koko. Keren sekali, bisa dibuka juga kepalanya. Ayo kita jalankan. Koko, lihat, di sana ada apa? Wah, kita menemukan apa ini? Coba lihat Koko, ini sepertinya mobil. Wah, ini mobil McQueen. Wah, mobilnya berwarna merah. Wah, keren sekali, mobil balap. Wah. Wadidaw, lihat Koko, itu apa? Wah, ada mobil. Wah, banyak sekali mobilnya. Ayo kita ambil Koko. Coba kita lihat, ini mobil apa aja ya? Wah, di sini ada mobil berwarna oranye. Wah, ini mobil balap teman-teman. Keren sekali. Selanjutnya ada mobil apa nih? Wah, mobil balap berwarna kuning. Wah, keren sekali. Oke, kita taruh di sini. Selanjutnya ada mobil apa nih? Wah, ada mobil balap berwarna merah. Wah, keren sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita taruh mobilnya di sini. Kita simpan di sini ya Koko mobilnya. Wah, keren sekali. Wadidaw, Koko menemukan apa ya ini teman-teman? Wadidaw, ini ada mobil teman-teman. Wah, Koko, ayo kita ambil. Wah, Koko sedang berusaha menarik mobilnya teman-teman. Wah, Koko kuat sekali mengangkat mobil. Wah, ini mobil apa ya Koko? Wah, ini sepertinya mobil pick up pengangkut tabung gas. Wah, ini mobil Pertamina. Lihat teman-teman, di sini ada tabung gas. Wah, ini tabung gas berwarna hijau. Wah, ada berapa ya ini tabung gasnya? Wah, ayo kita hitung tabung gasnya. 1. Kita susun ya teman-teman. 2, 3, 4, 5, 6. Yeay.
Yeay, tabung gasnya ada 6. Ayo, kita pasang Koko atapnya supaya tabung gasnya tidak jatuh. Wah, lihat Koko, ada apa di situ ya? Sepertinya ada sesuatu. Wadidaw, Koko menemukan apa ini? Wah, ini mobil tank. Wah, ini mobil tank baja, teman-teman. Ini mobil tanknya Pak TNI. Wah, teman-teman, mobil tanknya berwarna loreng. Keren sekali. Ini mobil Pak Tentara untuk bertempur di medan perang, teman-teman. Keren sekali, ini terbuat dari baja. Wah, Koko menemukan apa ini? Wah, Koko menemukan mobil bus Basuri. Wah. Coba Koko pencet. Wadidaw, wadidaw. Wow, Koko menemukan apa ini? Waduh, ini ada pesawat, teman-teman. Wah, ini pesawat terbang. Ayo Koko, kita bawa ke sini. Ini pesawatnya besar sekali. Wah, ini pesawat Garuda Indonesia. Wah, ini pesawat untuk mengangkut penumpang, teman-teman. Wah, ini ada baling-balingnya juga. Keren sekali pesawat Garuda. Ayo Koko, coba mainkan. Shoo. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Koko menemukan apa lagi nih, teman-teman? Wah, ini ada kapal. Wah, keren sekali Koko. Coba bawa ke sini Koko. Wah, ini ada kapal pengangkut kargo, teman-teman. Wah, warnanya merah. Keren sekali ya Koko. Ini ada warna kuning, ini hijau, biru, putih, oranye, dan merah. Wadidaw, di sini ada mobil keruk. Wah, tapi rodanya copot, teman-teman. Wah, gak apa-apa ya, teman-teman. Ini ekskavator untuk mengeruk pasir ya, teman-teman. Wah, warnanya merah, kuning, dan biru. Keren sekali, teman-teman. Wadidaw, lihat Koko. Wah, ini ada lagi nih mobil ekskavatornya. Wah, ini untuk mengeruk pasir juga Koko. Ini warnanya kuning. Keren sekali, mantap. Sampai jumpa lagi ya teman-teman. Dadah. Bye bye.